Jadi tadi itu di mana? Itu daerah teh. Saya bisa ke situ. Bisa. Untuk pembukaannya, kita kenali dulu sama tari Talam Sapinggan. Oh, ikut tarian yang di foto tadi itu. Iyo yang tadi, selain itu masih ada tari Suluh Peka Surau jo tari Piriang Mainjak Kaco. Oh iyo, di situ ada namanya Batu Sandaran Rajo. Sudah iko kita pai ke Batu Bola. Ada batu nan lain. Aduh, di bawah ada Batu Bola jo Batu Jawi. Sampai lah ke situ, Pak. Di situ kan banyak kesenian jo budaya tuh. Ada ndak tampiknya untuk menyimpan kusado? Aduh, di situ ada museum. Kalau nio pek lah kasinan wak. Saya lihat lah foto-foto nan awak ambil tadi. Weh, rancak mah. Wak dapet lo. Oh iya, jadi apa makan? Ah, pek lah. Makan wak. Sampai bawa makanan juga mari mah. Weh, yo. Lah, pek lah ke bawah wak. Siap tuh baru kali yang nagai.